Pase kaunti ya Kisii wodi ya Kiogoro magigayo kobao kongusana no gotambe igoro ya endemero asense moya Kiogoro bono nigo asobwango igaike gambero ekenene ya Kisii kenyara koba gikona cha ekina buna omugori oya mubendemere ya masense mo eyanyare koba gago tagora chinyombe cyo nabo igo konganya no nyarabo magigayo mugori gyo kwegwa ribagali echiwi kibera nyare koba gakonganya Wego tagora chinyomba echo nigo achitema minchano kwa nyoko sebono litkolia lero abagaba bwatane korwa ase ekigambero ekyobo igo bakoragwa amona banyanyimbo kurwa segeta seni kebanyimbo ekyogoro banyara ko bagwikirana sensemo eyo nakora omoroberio oyo bugo tagora chinyomba echo korengana no manyenendemere yo nigatebire kineke kenyare ko bege kuira chinga kichintamba sekegambero nabo igo gwikira boniga niganyare ko Gako bueno bwanyare ko bokane kiwa kubatukana no kona cha okubuna gutomanye muri kyo itomilrede mumanyi Omogoko nigo oene kigwa gochiase amateyemo senseme ya Kiogoro imenya ribali chache county ya Kisii enga kibanyora obwene bwabo gwetera asendemero yabo yokonyora baunereligwe asere emyaka emenge kigambero nase banyara kubwa ekolengani gwabuna nigo omwano yaselieta George Mukamba ale entakana Moroche gigaganda de ground ega na chande gre for long time adilende yasa okoro wanja kwai ndio twa dio tuchindakana bebole bakwete kale mama kwete 1996 tata 204 abantu bagachaga kirabu boli moboito wana garwa kirabu boli moboito bagachaga kuagacha entuwa mtamai akoba tuarenga bakya bono tokanyara ntoko nyara ko batebigende yose ona rende yasa ganje tugakina tere tuakina tukamara kugenda so mugambi kare toko motebi assistant chief arengoro ku naftari ntabo nero rengoro tere tuagenda oro ntabo kare toji ko moyera se ground ntabaga si garara ngari abandabu tukikaransanse ntabo garaji ko babori amaswali agatebeke tingo nyara mora ende mutu mokonya go cyoro nigo akwerera buna ekine ikyo kyabereye kugambwa kigambero geke kigyonsi nali babeire bagwetera ora bori mu abantu babere bagodena data nere umoni no mugore ina nabo bagore dobore mobo bona agishwari ati mora agoro bori mu abantu babere bo one kodi gere yaji gereri ekanaje gine gataba iga mwanyare kungaine kodi one gendo gero bori mo diga botigere chinzakana amane tukanyara cyasi Tagonyora justice ayakara nande bakamnyoka abiri gendrete yasene ko minyoka basi nande bakamakora nande umuntu onde nande korokwe banisumukwa nera akazo ikina nande ko umuntu ogwa nande goje kamugani kamade ya to gojo nyese ikina gati ojake gojo nyese kiaro gambi kuroko bakakere nande ocho inyoro agabu application ya begete agabu zuko abiri yakaminyoka ekaera nande gare agenda Bono mande bagiti ko isanaka nande bakarete nande umuntu we family the same party nande bakabeke gina kene road bone gine kene road na jete ngarere ai code ngadebona abantu abanjandre bakabonga debone gende geroro no gwe buchodasi ese gine ke kwabwete kuro bakapiri nganyora chi fiction order bono ndoji nyafa okoro wanja kwae ndoje gasimbiye gandrete Nigo asabire abantu bali bonsi bakugora endemero kubwatya ebitambukero byonsi biganeirie ibyo gwetana nakorwa ebikole bune biga Dintakana kiriko nyanyacho una bagore dobore mone yaki yabo bago bege bindemesa bidigereriwu arabanyora justice yabo inje na duminye de godi ekarigereri amane nje gabege bindo byanemesa egodi ekarigereri gateba amane abantu abango konyanyasa bare amane nje nanyora justice yane ani nje ngwa nyasana mbiyemono agendere kutorenda nabandi bonzi bawo gore binde nabandi roko gorobore mugwaho ko madana kibore mugwaho rabongo konya bokonye ne family yawo tari oko gorobore mo konyanyansa family yo gogori egide konyarekana gorusa abakayigoro chinga kiechekyo nigo akira ikigambero ge county ya Kisimbuya gwikirania obo ene bwaye go madina umuntu yo gwajibeza kimokonye na kigokonye buri mutuko gorasa abantu babere no tena kwa gorobore egide konyarekana nje ngwagera godiena ne ya Kisii town yankonyire nandi nanyore justice no ikina ngo kigoya no mutinyo nana ekibono ge ndere taso buri mugo
baada ya application ya gatugutu ruri nyina bega garo madai lakini njetinze di madai njeke ndona dete gudi obori mona dete na nyore ono no ngo nda gero ngoja kwande kinango kwa dete ja godi baderi madai tinzait ngoripoteria egetaseni kya Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi.